No nii, tere õhtust. Second Snow, eile käisime sõitmas, eile ei viitsi filmida. Aga täna lähme sõitma ja täna filmime. Ja... Mida? Oota, ma teen enda auto puhtaks ikka ennem. Olgu, okpas. Kurat küll. Täna tuleb meil mingi umbes 15 autot arvatavasti. Et esimene lumi ju, on ju, jõudis ette, see on Belgialis ette. Aga tõmbame klaasid puhtaks. Türa jääs. Nathan's here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose. Yeah, jump out boys, that's Nike boys hopping out. Yo, Siim, mis elu elad? Võrmes oled. Okei, lume peale. 2-4-hour lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in Chase B mixes pop like Jamba Joe's. Different color chains, think my jewelry really selling fruits. And they joking, man, know the crackers with you. Olen Eestis ja lumega tulin. No joo Reigo! Mis teed? Türa tuuning käib, no. Vaatame näitab seda rada. Midagi selline. Kus me läheme siit Tööriista marketist välja? Küristusse. Tšau! Jaaven on kohal! Suupilli Jaan! Poliis armid patrullib meid. Suuna pole käevad. Last night fun hakkab veits pihta või? Veits üks auto või? Kerge politsei või? No tere, no!
noh, ma pean edasi neid sõitma. Oota korra. Oota, ei keera teisele poole. 540. Mitte 360 seekord. Ei, mul tõmbas vall lõi kinni. Pall. Aga täna ma tahaks seda esivõrega üles leida. No ja kuskil seal on. ja ta on väga kuhugi minna jälle. Vaata, kui sügav on. Valmis või? Täna mind jäänud gaasi ja mis asja noh. Nüüd näeb või? Väga hästi. Oleme siin talve Võlumaal, vana Võru maanteel, lund sajab. Kombain on juba väljas põllu peal. Reigo hakkab sikutama ja teeme neid lumeinglid ka või? Davai, teeme, oota. Talv on lemmik! Kurat, ilusa voole küttuda. Kombaini värk! Nii lihtne oligi, kurat. Pagu tuli küll. Vaata siia ka. Oba! Siin on väike lumi. Kaeva. Oi, plee, sul on kõik täis ju. No palju õnne ja palju edu, meil läheb veel siin tund aega, ma arvan. oota, Martin, ma annan kinda sulle sealt. Mul tahan kruvikas 12 veega, nagu suvikas 12 veega. Ma eile näin seda vend. Nägid või? Tervita kruvikat. Väike oil check siin. Teeme varda puhtaks. Sama keelega. Nii, ja näitame valgust, paneme auku. Mis te arvate, miinimumis või normis? Miinimumis. Kuiv. Normalt on. Ei ole, alla täpselt No praegu käib ringi ka. Ehk siis ma arvan, kui ta jahtab pähe, siis Kukub natukene. Nojah, tegelikult öeldakse vaata, et tead ju. jah, miinimumi piiri peal täpselt.